Пӗрремӗш хут Чӑваш Енре «Путевка в жизнь» форум иртрӗ. Социаллӑ тытӑмра тӑрӑшакансем пӗрле пуҫтарӑнса вӗренӳри ҫивӗч ыйтусене, ҫитӗнекен ӑрӑва пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑма, пулас професси суйласа илме пулӑшакан майсене сӳтсе яврӗҫ. Шупашкарти экономикӑпа технологи колледжӗнче пӗлӳ пухакан Дмитрий Егоров пурнӑҫне ҫӑлавҫӑ ӗҫӗпе ҫыхӑнтарасшӑн. Ҫак профессие вӑл мӗн пӗчӗкрен килӗштерет. Вӗренме ма килӗшет, начар темест. Ку профессине каяс терӗм пичке чухнех пӗр сериал пӑхнӑччӗ спасательсем пирки. Вара ҫав пӑхнӑ чухне мана ҫамрӑк затянуло ҫамрӑк специальность вара кунта килес терӗм. Вӑрнарти ял хуҫалӑх техникумӗн иккӗмӗш курс студенчӗ Дарья Васильева та пурнӑҫ ҫулне тахҫанах палӑртнӑ. Хӗрача трактор-машинсемпе кӑсӑкланать. Ял хуҫалӑхӗнче аталанма, кӑсӑклӑ бизнес-проектсем пурнӑҫа кӗртме паян майсем ҫителӗклӗ тет вӑл. Ҫамрӑк тӑван тӑрӑхра тӗпленсе хӑйӗн ӗҫне пуҫарса яма ӗмӗтленет. Килӗшет, интересно. И кам пуласшӑн эс? Трактористка. Хамӑн профессие малалла тӑсма и Чӑваш Енре пулма, ӗҫлеме, ялта юлап ӗҫлеме, пурӑнма. Пӗрисем пулас профессие тӳрех суйласа илееҫҫӗ пулсан, теприсене ҫак ыйту самаях шухӑшлаттарать. Час-часах 11-мӗш класс пӗтерекенсем ӑҫта вӗренме каяссине те пӗлмеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та яшсемпе хӗрсене мӗн ачаран тӗрлӗ профессипе паллаштармалла, шкулсенче профильлӗ классем уҫмалла, вӗренӳ учрежденийӗсен предприятисемпе тачӑ ҫыхӑну тытмалла, терӗҫ форума пухӑннӑ экспертсем. Ун ӗҫне регион ертӳҫи Олег Николаев та хутшӑнчӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ республикӑра ҫамрӑксене пур енлӗн аталанма майсем пуррине, патшалӑх вӗсене пулӑшма хатӗррине пӗлтерчӗ. Форум вӑхӑтӗнче харӑсах темиҫе лапам ӗҫлерӗ. Унта республикӑри вӗренӳ учрежденийӗсем хӑйсемпе паллаштарчӗҫ. Кун пек япалана пӗрремӗш хут ирттернӗ хыҫҫӑн халь кашни ҫул ирттерес питӗ лайӑх яваллӑ пулмалла ӗнтӗ. Ачасене пирӗн техникум ял хуҫалӑх техникумӗнче ӗнтӗ. Атьсене трактористсене вӗрентетпӗр эпир, электриксене лешме ялсем валли ӗнтӗ колхозсем валли хатӗрлетпӗр. Вот вӗсем Шупашкара пурте килесшӗн вӗренме. Эпир кунта килсе кӑтартатпӑр та вара ачасем, может, пирӗн патнелле тоже килес шухӑшсем тупӑнаҫҫӗ вӗсен. Паянхи кун ытларах мӗнле специальноҫ кирлине ачасен пӗлсе тӑмалла. Ҫакӑ ӑҫта вӗренме каяссине палӑртма пулӑшӗ. Ӗҫ тата социаллӑ хӳтлӗх министрӗ Алена Елизарова форума пухӑннисене 2024-мӗш ҫулчченхи лару-тӑрупа паллаштарчӗ. Промышленноҫра 6000 ытла ӗҫлекен кирлӗ пулӗ. Ял хуҫалӑхӗнче пине яхӑн специалист валли вырӑн пулать. Ҫавӑн пекех форумра нумай ачаллӑ тата ҫамрӑк ҫемьесемпе тӗлпулу иртрӗ. Вӗсене патшалӑх пулӑшӑвне илмелли майсем пирки тӗплӗн ӑнлантарса пачӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Дмитрий Макаров.